Tro diwetha ar Stwnsh Sadwrn. Los. Tensiwn. Stwnsio. Timau. Joiwch y darnau gorau. Byddwn ni yn fyw bob bore dydd Sadwrn ar y teledu neu ar-lein. Ie, os ydi mam, dad, brawd, chwaer, neu pe bynnag sy'n byw gyda chi, dal yn cysgu, be maen nhw'n neud? Ceri fi hun o nhw, a gweud bod Stwnsh Sadwrn nhw! Wel, ni ma, da iawn yn ni, Jed. Ie. Ar amser fyd. Mae Lloyd ar ei galifant ar ei wyliau rhywle, a mae rhywun arall yn hwyr fyd. O, na dwi ddim yn hwyr. Ti heb cael y neges. Mae fe eisiau gwneud bach o sioi am y peth awr raglen gyda, we. Tyma? Neu ffys am ein cyflwynydd newydd ni. Felly! Stwnshlyd! Rwy'n croeso i cyflwynydd newydd Stwnsh Sadwrn! Dwi yma, a da ni yma am yr awr a hanner nesaf efo llwyth o beis, stwns, gemau, gwirion, ac wrth gwrs, mae gynnon ni gynulleidfa swnllyd! Croeso, Hyw! Croeso mawr i ti, Hyw. Da iawn. Gael ni gall? Paid o'n hwyr to iawn. Dwi'n edrych yn dda. Ie. Ty beth? Mae'r tîm texto yn y ti! Ni nôl am yr tîmau gwyrdd a glas yn barod amdani. Cwestiwn bach i chi. Pwy sy'n am ennill? O, neis. A phwy sy'n am fynd i'r tanc? Ond cyn hynna, da ni angen capteiniaid i'r tîm ma amdan. Ydyn, a tro ma, ni'n neud pethau bach yn wahanol. Wel, Da ni na! mi fyddwn ni'n dewis y capteiniaid ar hap. Mi fydd un o'r cyflwynwyr neu'r tîm textio efo'r tîm glas a'r tîm gwyrdd. Ond, pwy di'r capteiniaid heddiw? Dewch chi ni weld, dewch chi ni weld. Pwy sy'n na? O, cool. Dwi'n dal, dwi. O, co hwn! Hwna di gora. Hwna'n ffansi. Pwy yw'r tîm glas? Captain y tîm glas. O, Hyw! Yes! Come on! Tîm gwyrdd. O! Ari Moffat! Addas iawn os gai Dal yn weid bod paste o'n sioc fi'n efi. Beth gyntaf yn y bora medd. Ond, mae'n amser wan am pwy Rhywe! Ymrwydyr! Ie, hwn yw'r rhan o'r raglen lle ni'n mynd yn fyw o gatrefi Cymru. Lle bydd dau aelod o'r teulu yn brwydro'n erbyn y gilydd cyn cael brecwast. Cyn cael brecwast. Ie, a mae'r collwr yn anffodus yn cael peir y chops. Yndi, ond dim chwarae y dis, da ni heddiw, dim carreg papur siswrn, dim y geiniog. Na, da ni'n mynd i fod O, mae ni. yn chwarae cardia heddiw. Ie, coelio. Reit, fel un mae'n gweithio, ond da ni'n mynd i fod yn dangos cardyn. Mae yna rhif yn efo. Os mae chi sy'n fo rhif ycha, byddwch chi'n ennill, gret. Os mae chi sy'n fo rhif isa, ydych colli ac yn cael pei yn y chops. Ond mae yna gardia arbennig yma, wel, un cardyn arbennig, sef hwn. Jed y Jocar. Cyflwynydd arbennig. Os da ni'n gweld un o'r cardia yma, mae'r ddau yn mynd i gael pei. Y jocar! Ti eisiau gweld yn well fel na? Na ni. Beautiful, bai. Oce. Ymlaen o'r gêm felly? Awe, met. Come on, pwy sy'n chwarae gyda ni bore yma? Helo! Bore da! Helo! Chi'n iawn? Beth yw enwau chi? Dylan a Craig. Dwi'n eto, sori. Dylan. Dylan a Craig. Ac a dad. Craig, dad. Efe dad yw hwn, ie? Bore da i chi. Chi'n neud rhywbeth nice dros y penwythnos, y ddau o chi?
Mallorca! Oh, na, nice! Braf iawn, A ni Holly Bobs. O, fi'n gefnu Guinness. A fi, met. Fi'n gefnu Guinness. Ond t'mo be, mae rhywbeth well ar y ffordd i chi. Chi'n mynd i chwarae pwy yw e y frwydr. A tro gynta, ni'n neud e mewn ffordd fel hyn. Ie, so be fydd na i de? Na i fy'n gynta, na i ddewis i chdi iawn, Dylan. Reit, pa rhif ti'n mynd i gael? Oce, Dylan gynta. Dylan yn cael rhif... O! 5! Yr o shuffle i rein nawr. Reit. Oce, Dad. dad. Ti'n cael mwy neu lai? Ta angen cael mwy na 5 i ennill. Neu ti cael pay in the shops, of course. A rhif yw... O, na! O! Dad yn ennill! Na, dyna ti sy'n cael y pay yn anffodus, boi. Di'r pay yn barod? Di pay yn barod, dad. O! Gwan, Dad, un arall iddo fo! Un arall iddo fo! Joio Mallorca, chi'ch dau. Welwch chi cyn bo hir. Mallorca! Mallorca. Braf! Na, neis. Da ni'n yn shorts yn barod, da ni'n barod i fynd. Da ni'n mynd ar ôl raglen. Ie, wedyn. Reis, be am i ni gael brwydr arall? Come on, e. Pwy sy'n eich? Helo! Helo! Reis, pwy sgyn ni fan hyn? Modlen fi. Modled. Wel, bore da i'r ddau yn chi. Be da chi'n gwneud dros y penwthnos? Wbeth cyffroes? Dwi'n gyda practis Steddfod yr Urdd. O! A dwi'n gyda pawb mat ar dy llun. O, wel, pob lwc yn y steddfod oeddwn ni yna. Ie? Byddan, tad, a beth ti'n gwneud? Wbeth? Dwi'n mynd i dimlo gofri o rygbi. Yn y gwabrio rygbi, o, pob lwc. Pob lwc i chdi gobeithio. Pob lwc. Geidi dlws, de, reit. Chwaraewr y flwyddyn, siwr o fod. Reit, bedwyr na i chwarae i chdi tro ma, ta iawn. Reit, dwi'n mynd i modern ddewis. i neud ti. Ia, na rei shuffle bach ydyn nhw. O ie, dysyn ni da. Shuffle. Reit, bedwyr, ti'n cael yr hif? Naw! Wel. Chwech, na, naw. Naw ni mynd naw. Modlen, ni angen 10 fan hyn i ennill. Ni wedi cael 10 yn barod. Y rhif modlen yw... O! Tyrri! A rogeth modlen sy'n cael y pay. Bedwyr sy'n barod y pay, boi. Come on, Beds. Mewn 3, 2, 1. Mewn â hi. O, waw! Ar y gwallt, fyd. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Ta-ra! Ond chi'n siŵr o fod yn meddwl, pam bo fi yn eistedd yn y gader air hyfryd ma? Chi'n meddwl na? Pam? Na i gweithio chi. Fi'n cadw fe'n gynnes i'r tîm buddigol heddi. Achos pa bynnag tîm sy'n ennill yn ein gemau ni heddi, fydd yn cael y fraint o eistedd yn y gader yma. A mae'n cyfforddus fyd, cofia. Unig peth sy'n ôl i wneud yw gwrdd yn tîm Eni! Ar y tîm glas! Lawrence! Meli! A Meli! Dyma, high five! Ac ar y tîm gwyrdd, Izzy! Libby! A Lola! Reit. Croeso ti ma. Reit, ydych chi'n barod i chwarae'n gêm gynta ni? Reit. Wel, be fydd angen i chi wneud? Fydd angen i chi droi'r olwyn yma, a wedyn yn dibynnu pa wrthrych da ni'n glanio yna fo. Fydd na gwestiwn neu tasg i chi. Os ydych chi'n gwneud y tasg, fyddwch chi'n iawn. Os ydych chi ddim, pay in the chops. Os ydych chi ry ar y 10 yn atab, fyddwch chi hefyd yn cael pay in the chops. Ond, mae yna un pwysig ar y bwr' ma, does, Cads? Oes. Y felltan. Y felltan, lle ma fe? Yn y gwylod. Reit, lawr fyna. Os mae'r arwydd yn glanio ar y felltan, bydd rhaid i chi ateb cwestiwn sydyn. Oce? A mae rhaid i chi fod yn sydyn, neu falle gawch chi bay in y chops. Oce? Tîm glas sy'n mynd yn gynta, a gai atgoffa ti Hyw a fi fyd, mi fyddwn ni'n chwarae hefyd, oce? Ar ôl iddyn nhw chwarae. O, da ni? Ydyn, oce? Reit, oce. Bacca. Florence, ti eisiau mynd gynta? Troell ar olwyn. Go on. Reit, disgo. Mae rhaid i chdi ddangos dy hoff move dawnsio i ni. Yn fan hyn, sydd i'r canol? Go on, Florence. Go on, Florence. Da iawn chi, reit. Mali, awe, spin iddi. Come on, pay. O, reit. Mae rhaid i chdi ddynwarad, gwneud impression o dy hoff anifal. Go on, Mali. Rwff, rwff. Dwi'n mynd clywch di. Dwi'n mynd clywch di. Ci bach. Da iawn, Mali. Da iawn, Blodyn. Dyna, Mili. Da ni'n mynd i gael hwnna Sac. Awe, met. Sorry, Mili, ti'n barod? 3, 2,
Meli. Da iawn, tîm Reit. glas. Da ni'n... O ia, tîm glas, oes gennych chi unrhyw negas i'r tîm gwyrdd? Gwan, awe, mewn 3, 2, 1. Tîm glas, ia, dan! Ma nhw ar dan. Ar dan. Reit te, Izzy, Bibi, Ola, chi'n barod? Reit, bant a ti, Izzy. Yes! Oes na bei arall? Na bei ar gael. Come on, Steph. O, fi wedi disgo man i neud. Go! Yes! Pei! O, Steph, mae'n dod i ffwr. Da iawn, i'r cyw, Izzy. Da iawn, di. Reis, Bibi, awe. Hei, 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 hei. Reis, pêl basged. Mae rhaid i chdi wan wneud keep your piss efo racet tennis. Os ti'n neud 10, ti'n saff. Os ti'n neud llai na 10, pay in the chops. Tro rownd i neud, Reit. Awe, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Da iawn chdi. Ti'n saff. Iola. Ac un i fynd. Iola. Bant a ti. Reit, ti di cael y meicroffon. Reit, yn sydyn, be ydy dy hoff band neu ganwr? Eden. Dewis Eden, da. iawn. Reit te, tîm gwyrdd, gwrtiwch lan fan hyn. Mae eisiau ni rhoi neges i'r tîm glas ar ôl 3, iawn. 1, 2, 3. Gwyrdd yn codi fel cawr, chi'n mynd i lawr. Gawn ni weld am hynna. Gawn ni weld am hynna. Hyw, mae fel bod ar ein gwyliau yma. Drycha, ti'n cael dy bampro'n barod. Diolch yn fawr iawn, Bodyn. Chi'n clywed sŵn y tonau. Y gerddoriaeth hafaidd chill. Wow. Sam sa'n i chillio fan hyn? Sam amser i chillio? Pam? Gwir, achos mae'r tîm ma fan hyn yn barod i gystadlu. Da chi'n barod i gystadlu? Da chi'n barod i gystadlu? Sort of. Wel, ylwch on. Mae yna bwysau mawr, achos os da chi'n ennill heddiw, de, mi fyddwch chi yn cael y plesar. Y fraint! Oes dan y gadarau! Ond, os da chi'n colli, mi fyddwch chi gyd yn cael pay in the chops, a hefyd, fyddwch chi'n mynd i gael eich stwnsio go iawn yn y tân! Aloha! Aloha. Jed sydd yma. Iwe, beth ti'n edrych ar sgript ni, man? Aloha! Fi sy'n neud y reolau ac yn arwain y gêm. Na'r te. Yn eich tro. Smo hwn yn ffito, na pam. Fi'n gwybod bod ti'n edrych arno fi, so fi wedi gwisgo fe fel hyn. Mae'n neis, Mae'n lyflu. O'n i dyn ar A fi. dwi'n chwarae neud bwyd i ni. Ie, diolch yn fawr. Fi wedi ymdrech, chwarae teg. Gweud y rheolau, de, Lloyd. Yn eich tro. Mi fyddwch chi... Ti eisiau demo fyd? Yn eich gweld tro. ti pwll. Dwi'n mewn i'r pwll. Cael swim. A tydi sgert na godi. A wedyn, ffindo'r un o'r ein, bagau ffa. A wedyn, trwch rown a trio bwrw'r un o'r cynnau yna. Iawn. Okay? Ond, y tric ydi, chi'n mynd i bod yn wisgo'r mygydau yna. Okay? Dwi ddim yn bod mor hawdd â hynny. Pawb yn barod, ni ofyn dewis pwy sy'n mynd gynta a pwy sy'n chwarae i pwy. Wel, yr unig ffordd i wneud hynny, Jed, yw trwy gêm o garreg papur siswrn rhwng y capteiniaid. Okay. Come on, te, Cad. Barod? Dwi'n barod, boi. Iawn, Ti'n ocê. barod? Yndw. Tlaen, te. Ynddo. Carreg, papur, siswrn. dangos. O, ag eto. Carreg papur siswrn dangos. Tîm gwyrdd, be chi eisiau gwneud, cynta neu ail? Ail. Ail. Okay, Cadi, draw ti. Hyw ar tîm Reit. glas yn mynd yn gynta. Come on, te, tîm glas. 90 eiliad ar y cloc, a fi goffa gweud, mae'r ein yn werth pwyntiau o 5 lan at 50. So mae yna pwyntiau mawr ar gael. Okay? Ocê. Florence, Mewn â chdi'r pwll. mewn at i'r pwll. Go on, Mwgwyd ymlaen. Good man, mae'n awsyn yn dechrau yn 3, 2, 1, off a ti! Come on, Florence, come on, bagfa. Mynd hwnna! 15! Aros. Nôl mlaen, nesa! Go. Ewch amdani! O, yes! Reit, Mili fewn. Da i fi! Aros y funud. Da iawn, dechrau yn hygwyl! Mae'n 3! Aros di 30! 30, beth i'r llall? 15! A 5! Reit, nôl â nhw, Jed, nôl â nhw. Nôl mlaen, Cadi! Reit, Fe fa fe! Reit, Ewch amdani! A mae... Jed!
Oce! Dwy eiliad! Ti'n locio fo. Mae popeth yn ffain! Na, dydi o ddim! Oce! Ewch am Oce, aros. Come on, Jed! Dani! Go! Ewch am Dani! Hei, da ni isio extra time. Shot! Reit, Mali, dos i mewn i'r... O! Aros am 2 munud. 5-0! 50! Iawn, awe, go. Sim, Jed, Problem sim. sy'n gyda fi, ni'n methu. Lwcus. Mili, mewn â chdi'r pwll. Mae'n iawn, Jed. Mae'n uchel! O, bron iawn. Florence, Hwna mewn â allan nhw chdi. gym. Come on, Florence. Come on, Team Glas! Onde. O, lawr y canol. Mali, mewn. Come on, Team Glas! Bron, amser rhedeg allan. Brysio. Fi'n chwysu fan hyn. Bron, gyrru fi gael yna. O, bron iawn. Mewn â chdi. Come on! Dwi'n yn briliant mor belled. Hondi. O, unlwcus. Amser ar ben! Amser ar ben! High five. Stop! Da iawn. Stop! Da iawn. Wel. Oedd o'n wyllt. Oes, amser rownd 2. Cwt gynnau cogo, fi wedi dod â'r boys mewn i helpu fi, achos oedd yn llanas ma. Ti angen e, Jed. Fi angen e. Siambl. Fi angen e. Nawr, tîm gwyrdd sydd nesa, jyst atgoffa chi, chofio mynd yn y pwll, ffindo'r bagiau ffa a taflu fe at y cnaid tu ôl i fi, oce? hawdd. Mae gyda'i mlaen pan ti mewn y pwll. Pwy sy'n fynd gynta? Izzy? Reit. Oce, Izzy, cam i mewn, ysgwylwch yn dda. Ma'ch amser, yn dechrau mewn 3, 2, 1, off a ti! Nesa, Bibi. Pwerus, ond ddim yn gywir. Hondi. Bod y bwrw fi, yna! Wel, dyca wi. Come on, Izzy. O, bach i dde. Cadi, helpwch nhw mas. Reit. Come on, Cadi. O! 25! Rwy'n o'n man! Reit o flan ti. O, reit. Yna fi, yna! Da! O! Unlwcus! Fi'n yn gret! Cyn i cael y 50? Cyn i cael y... O! Cadi, ti'n gwneud at y fi! Fi'n troi chi nhw at y fi! Fi'n gweld ti! 50 arall! Da iawn. Gwan i o'na. Gwyd! 50 Mae'n scores mawr, boy. Wel. O, na. Mae'n mynd amdano fe eto! O! Sy'n glan! Ond o'n gwybod lle mae'r 50 na. O! Gwan i o'na. O! 50 arall! Amser ben. Amser ar ben! Da iawn chi. Arbennig. Cadi Hyw, dyd y job yn hyn. Do, Jed. Time. Reit. Ti'n mynd dawn, Cad. Diolch. Ni angen ddatgelu'r scores. Tîm gwyrdd. Oedd a lot o Glas, bwyntiau da. fyna. Neu dechrau gyda'r tîm glas. Gafodd y tîm glas 135. Da iawn, tîm glas. Arbennig. Da iawn. A na fe, y tîm gwyrdd. 225. Ti'n meddwl, y tîm gwyrdd, chi sy'n ennill, a chi'n mynd i iste yn y gader. Llongyfarchiadau. Llongyfarchiadau. Os newch chi eich lle, Ofa chi. dyma i'r gader Del air. tîm gwyrdd! Ond, Yn anffodus, mae hynna'n golygu tîm glas chi sydd wedi colli. Da chi'n mynd i gael pay yn y chops. Amdani. Elin, pay yn y Amdani, gyd! pay. Pay! Da iawn chi, a cofiwch, nes mlaen, tîm glas, fyddwch chi'n gorau mynd i gael eich stwnsio. Los gwaith na hynna, yn y Ac a mi. Croeso i'r cwiz newydd, y daten dwym. Cwiz newydd, ond yr un hyn teimladau, nerfusrwydd, tensiwn, ofn. Mae yna gyment yn y fantol. Fe fydd Jed, fi, Cadi, Hyw, Elin a Zac i gyd yn cystadlu. Ond fel yr un hen drefen, fydd un person yn saff a'n cael ateb y cwestiynau. Ond, pwy fydd y person yna? Wel, gewn ni ffindo mas. Oh, come on, Ni'n ffindo mas, Pwy please. fydd o? O, fi, please. Please. Please.
cheers. Diolch o galon am ddewis fi. Cynhyrchydd. Nawr te, mae hwn yn gêm newydd i fi, ond chi'n gwybod y rheola. Yn eich tro, mi fyddwch chi'n dal y daten dwym ac yn ateb cwestiwn gwir neu gelwydd. Yn ateb y cwestiwn yn gywir, gewch chi basio'r daten mlaen i'r person nesa. Ond ateb cwestiwn anghywir, byddwch chi dal y daten sydd y dwym. Reit, a dim pwy bynnag sy'n dal y daten ar y rhwter yma. Byddwch chi'n cael cosb. Sef wrth gwrs, pei anferthol yn y chops. Reit te, gan mai fi sy'n arwen y gêm, fi'n cael dewis person i ddechrau. Come on, dyna fe fi, Cas. Pwy ydw i'n mynd i ddewis? Gamau, dyson na gen ti. O, gamau, dy raglen gyntaf. O, gwaith. Reit te. O, di bod popdir i hi. Ydy pawb yn barod? Barod. Gwrando yn astud, please. Mae chamser chi dechrau nawr. Mae Mario Luigi yn frodyr, gwir neu gelwydd? Gwir? Cywir, da iawn ti. Mae koala yn gallu cysgu lan at 22 awr y dydd fel fi, gwir neu gelwydd? Be? Mae koala yn gallu cysgu... Koala, gwir. Ie, cywir, da iawn. Yn y ffilm Monsters Inc, mae cymeriad Sully yn wyrdd, gwir neu gelwydd? Celwydd, mae'n las. Mike Stewart. Mike Wazowski. Mae Pŵ Wombat mewn siop cube. Gwir. Mae Pŵ Wombat. Helo! Gwir, gwir mae'n Ie, ti'n iawn, actually. O, ti'n a Jed. Come on, ragor ni, quick! Gwrando, Jed, ffaffa. Come on, eh? Mae maint calon morfel ti ar un maint a char bach, gwir neu gelwydd? Gwir. Cywir. Mae Bwncath yn perfformio yng Ngwyl Fach y Fro heddi, gwir neu gelwydd? Gwir. Mae celwydd. Spaid yn Mae hyn. Lionel Messi wedi ennill 8 tlws balon... Balon d'or, gwir. Ydy wir, ydy wir. Diolch. Yn y ffilm Despicable Me, hoff fwy Dominions yw bananas. Gwir neu gelwydd? Gwir neu gelwydd. Mae Tydon tyfu uwch ben y pridd, gwir neu gelwydd? Cywir. Mae Tom Holland yn dalach na Zendaya, gwir neu gelwydd? Gwir. Na, mae'n gelwydd. Mae Penguin yn gallu hedfan, gwir neu gelwydd? Gwir. Na, mae'n gelwydd. Olivia Dean wedi ennill 1 Grammy, gwir neu gelwydd? Gwir. Cael ei Yn y gymryd, cyfres please. teledu The Simpsons, lliw naturiol gwallt Marge ydy brown, gwir neu gelwydd? A gelwydd. Na, mae'n wir. O fe? Mae dros fil o ddechrau mewn corff person, gwir neu gelwydd? Gwir. Cadi. Celwydd. Yn rygbi, mae Kai Smith 3 phwynt, gwir neu Na, gelwydd? celwydd! 5 o bwyntiau, da iawn ti. Yr afon taf yw'r afon hyraf yng Nghymru, gwir neu gelwydd? Gwir. Na, mae'n gelwydd. Mae'n wir hyrra. Mae'r lleiad yn llai na'r ddeiar, gwir neu gelwydd? Gwir. Cywir. Yn y ffilm Frozen, Olaf yw enw'r carw, gwir neu gelwydd? Gelwydd. Ydy mae'n gelwydd, ydy neira, da iawn ti. Mae Ows Gwynedd yn perfformio yng Ngwyl Fach y Fro heddi. Zach! Ti'n iawn, siwr yma. To be, wneud y pein ma'n gwlo ti lawr. Dŵl o fi llosgi. Oce, paid â poeni o gwybod. Hei, Zach sy'n cael y bel! Paid y cio, mae'n ffain. Mae angen i nawr stwnsio Zach Boy, collodd y daten dwy. Come on, Zach. Barod Zach, ddim yn edrych. Hynna'r hwnt off, Tylaen. Oce, cyflwch laf yn 3, 2, 1, a pen! A dew draw gyda fi, mae eisiau filon gyfarch y tîm gwyrdd wrth gwrs, llongyfarchiadau! Tîm gwyrdd! Reit, tîm glas, chi sydd wedi cochi. Mewn â chi i'r tank, tîm glas, mewn â chi i'r tank. Yna chi. Reit. Hei, Hyw. Mewn. Dy stwnsiad cynta di fan hyn, Dwrsiad cynta, tîm glas, ydych chi'n teimlo? Ofnus. Reit. Ydych chi'n barod? Ydw. Gobeithio bod chi'n barod. Da ni'n mynd i stwnsio'r tîm glas. Mewn 3. 2, 1. Mewn tîm glas! Wel, mae'r raglen wedi hedfan heddi. Ond dewch yn ôl, fyddwn ni'n ôl wrthnos nesaf am 8 o'r gloch. Gyda mwy o cwtcnau coco, stwnsio, tîmau newydd ac wrth gwrs drwg yn y caws. Cofiwch hefyd am y wobr fawr, sef cyfle i'r teulu cyfan fynd i wersyll yr Llangrannog. O, yes! Ole, diolch yn fawr iawn i chi am raglen cynta iawn, Hyw. Diolch i chi gynulleidfa, a welwn i chi eto yr un amser. Am fwy o fideos fel hyn, cofiwch hoffi, rannu a thanysgrifio.